Shengero ry'Imana, amahoro kandi. Mpingo wa Mulungu, moni moni. Turanezerewe cyane. Ndife okondwa. Turabashimiye ko mwatwakiriye. Ndiponso tikondwera kamba kakutilandira. Mbere mu izina ry'abashitsi bose turashimye. Mumalo ya balendo taonga zikomo. Turashimiye Imana yaduhaye kuba muri ibi bihe byiza. Tiyamikira Ambuye iye analo tikhale mumalo ano yabwino. Ndasho twazivuze. Ndipo moni tapereka. Imana yacu ni irya nyene. Ambuya ni wamene uja. Tugomba kubandanya n'ijambo ry'Imana. Ndiponso tiye kupitiriza ndi mawu a Mulungu. Turumvise nyene Yesu yahumanuye urusengero. Tamvera momwe Yesu anachitira mukachisi. Umukozi yasobanuye neza. Mutumiki amasulira bwino. Mbere natwe turi urusengero rw'Imana. Na ifenso ndife kachisi ka Mulungu. Bibiliya bivuga ngo umuntu niyonona urusengero rw'Imana, Baibo ikuti wina nga anonga kachisi ka Mulungu, Imana muzomurandura. Mbuye azakamkwapula kapena kumuchosapo. Niko Pawulo yabwiye Abikorinto. Ndipo analembera buku la ku Korinto. Ngomba dusangire amajambo y'Imana. Nipempha tigawane mawu ya Mulungu. Amajambo yaje mu mutima. Mawu omwe adasika pakati pa mtima mwanga. Twakiriye kuva nijoro. Ndipo tinalandira kuyambira mailo. Dusome icete Pawulo yandikiye Abigalatiya. Tiyende kuwerenga buku la Agalatiya. Igice 5, umurongo wa 16. Chapter 5 16. Cete Pawulo yandikiye Abigalatiya. Buku la Agalatiya 5 verse ya 16. Ayo majambo abaririmbyi bayaririmbye. Mawu oyimbira bayimba kale. Ndakunda aya majambo. Ndimakondwera ndi mawu aya. Ndakunda aya majambo. Makondwera ndi mawu aya. Aya majambo ni ay'igiciro ku muntu w'Imana. Mawu ni yapindu pa munthu wa Mulungu. Aya majambo niyo ngenderwako. Mawu ni yomwe tifunika kuyenderapo. Kumva iherezo ryacu. Kumvera masiriziro yathu. Dusome mu ijambo ry'Imana. Tiyende mumalemba. Ubugingo bwo muri mpwemu. Umoyo wa mzimu. Ndavuga ntimugendeshwe na mpwemu, Ndikuti muyende ndi Mzimu Woyera, iyo mutazoshitsa idakameremere kanyu kifuza. Ndipo mwe simuzacita zosayenera. Kuko akameremere kifuza ibyo mpwemu yanka, Ndipo mtima vina usakira zo muzimu uzonda, kandi mpwemu yifuza iby'akameremere kanka, ndipo mzimu umazonda zomwe thupi ifuna, kuko ibyo bihiganwa, kamba kakuti ziyenda pamozi, ngo ntimukore ibyo mugomba. Kuti musachite musayende chiyendeyende. Ariko namba murongorwa na mpwemu, Komanso ngati muli kuyenda ndi Mzimu Woyera, nimugangwa n'ibyagezwe. Amen. Sikuti muyenda malamulo ena ayi. Nimugangwa n'ibyagezwe. Amen. Simungachite za chilakolako. N'aya majambo y'Imana. Aya ndiye mawu ya Mulungu. Umukozi w'Imana Pawulo Paul analankhula. yandikira ishengero ry'Abigalatiya. Ikulembera mpingo wako wa Galatiya. Uravye mu ntango uko bagenze, Ukaona momwe wanali kuyendera, ntivyahimbaye Imana. Mulungu sanakondwere nazo. Yesu Kristo yari yabambwe mu maso yabo. Ndipo Yesu anampachika pa mtanda waona. Pawulo biramubabaza ingene bifashe. Paul sanakondwere makalidwe yawo. Usomye hariya mu gice ca 3, Ukawerenga chapter 3, Pawulo yarageze ahantu ababwira ati: "Yemwe mwabijuju, Paulo anawuza kuti ino opusa, Kristo yabambwe mu maso yanyu, Kristo anapachikidwa mmeso mwanu, none muvyakariye ubupfu." Chani muyenda muzosayenera. Muri uku guheza muri aya majambo igice ca 5, Ndipo chapter 5, arababwira ati: "Murongorwe na Mpwemu Yera, anati sogozedwa ndi Mzimu Woyera, mugendeshwe na Mpwemu Yera." Muyendere pamozi ndi Mzimu Woyera. Shengero ry'Imana, turi hano, Mpingo omwe tili pano, tugendeshwe na Mpwemu Yera, tisogozedwe ndi Mzimu Woyera, niho ngo tutazoshitsa ivy'akameremere kagomba. Ndipo pomwe sisayendera mutupi. Mu muntu harimwo ibintu bibiri. Munthu pali zinthu ziwiri. Hariho ukugendeshwa na mpwemu, Pali kuyendana ndi Mzimu Woyera, hariho kameremere twavukanye. Pali na kukhala mutupi. Kandi ako kamberembere kamakishira hejuru. Zamutupi zimazikweza. Ariko Yesu agomba ko tugendeshwa na Mpwemu. Koma Yesu afuna tiyendane ndi Mzimu Woyera. Abaririmbyi baririmbye uburyo bwa Mpwemu. Oyimbira bayimba nkani ya Mzimu Woyera. N'aba bashyitsi baririmbye, naho tutabitahura twabyumva. Olo balendo tamvera zomwe bayimba. Ko Mpwemu Yera niwe azoterura ishengero, pakuti Muzimu ndiye azakanyamula kachisi, akaritwara mu ijuru. Ikupereka kumwamba. Bene Data, shengero muri hano, Abale anga omwe muli pano, tugendeshwe na Mpwemu. Sokozedwe ndi Mzimu Woyera. Mbega nk'uko tugendeshwa na Mpwemu, urwo rugendo turugerako dute? Tifunika kuyenda bwanji pa ulendo uyo? Bwa mbere ni uko twumvise ijambo ry'Imana. Choyamba timvere mawu ya Mulungu. Bwa kabiri ni uko twihanye, Chachiwiri tilape, tukagendera mu buntu bw'Imana. Tiyendere mu chisomo cha Mulungu. Mbere turanagira n'inyota tuti tugomba Yesu duhe Mpwemu Yera. Ndipo Yesu atupase Mzimu Woyera. Nico gituma mubona Yesu abatiza abantu muri Mpwemu. Chifukwa Yesu abatiza mu Muzimu Woyera. Sibi byagumye mu majambo kiriya gihe. Zingachitike mu mawu chabe. Naho ikirundi biriho. Na ku Chirundu zilipo. Barabatijwe muri Mpwemu Yera. Yesu nashimwe. Nabatizika mu Mzimu Woyera. Amen. Amen. Ndazi harimwo ababatijwe muri Mpwemu Yera. Isiwa kulingana wanabatizika ndi Mzimu Woyera. Yesu nashimwe. Ambuye ayamikike. Aragahezagirwa Yesu. Adalisike Yesu. Aragomba ko iri shengero ryose rihezagirwa. Afuna mpingo udalisike. Byaragomba ko twese, Afuna kuti Yesu, aragomba ko twese kuti ife tonse turongorwa na Mpwemu Yera, tusogozedwe ndi Mzimu Woyera, tubatizwa na Mpwemu Yera, tubatizike muri Mzimu Woyera. Kuko uwo Mpwemu Yera ari umurongozi akomeye. Mzimu Woyera ni msogoleri wa bwino. Inzamba niyavuga niwe azoturerura. Penga likalira ndiye azatinyamura. Isi yose y'abera n'abirabura, Ziko nonse, Mpwemu Yera niwe azoterura abantu. Mzimu Woyera ndiye azakanyamura anthu. Mbega urifuza Mpwemu Yera? Kodi nikufunisisa Mzimu Woyera? Ndakunda Mpwemu Yera. Mukonda Mzimu Woyera? Yesu. Ndipo Yesu. Ndakunda Mpwemu Yera. Ikonda Mzimu Woyera. Umuntu umwe nashimwe ko Yesu yaduhaye. Mozi ayamikire. Yagira ushima Imana. Uyepepere. Amen. Turagushimiye Mana ko waduhaye Mpwemu. Haleluya! Ab'isi badashobora kwakira kuko niyo munsi ha rai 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 Mpwemu rai rometes tayose Mpwemu Yera, Mpwemu Yera, rai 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 ti Mpwemu Yera suka n'umuriro tubashije muri Mpwemu Yera aka kanya kibanzwe na Mpwemu Yera. Muri uyu mwanya Mpwemu avugane n'ishema, muri uyu mwanya Mpwemu avugane n'abakora rai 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 rai. Amen. Urakoze Mana, turakumva hano kuri twebwe kandi turabineza nk'aho ariko arakora ube tubisenzemo. Amen. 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 Kurongorwa na Mpwemu Yera, Kusogozedwa ndi Mzimu Woyera, ikimenyetso gikomeye. Chida chabwino. Imana ibishize ko umuntu ikashe, Ngati Mulungu ayikako chida chashe, kwako ikimangu, kuyikako ndondomejani yache, kwemezwa kuri uwa Yesu. Kuziwika kuti ndiwe mwana wa Mulungu. Mwebwe muragira ingendo, murakunda kugenda. Mumankala ni ulendo. Twebwe turagenda. Ife timayenda. Iyo tugeze aho batwaka ibyangombwa, Ngati tafika pomwe atipepa madokumenti, ufite icyangombwa bateye ko igikumu, pomwe bayikako chidindo, uranezerwa. Umakondwera. Ntabwo bugira. Usumankala ndi manta. Namba ari iyi pasiporo, igitabo cy'inzira, Ngakhale pasipoti, baragicisha mu byuma, ibapitisa, kuko kiremewe iyo cyavuye. Ipo chovomekezedwa komwe chinachokera. Ubona bongera ko bagatera ku igikumu, Ipo bayikako chidindo china, bati bandanye urugendo iyo wigendera. Piti. Sikiliza, ni ulendo. Igitabo c'inzira giha umuntu umwidegemvyo. Pasipoti unkala ndiwe woyenera. Turaha muri iki gihugu canyu Tili apa muziko pomwe mulili kubera dufise ibitabo vy'inzira bikwiye. Kakuti tina mapasipoti yabwino. Naho babakuru nta bwoba dufise. Olo kwinango sitiyopa. Ariko atabyo dufise twonyegera. Koma ngati tilibe tingabisame. Tuba turi hano dufise ubwoba. Tinkala ndi manta. Abarongowe na Mpwemu Yera, asogozedwa ndi Mzimu Woyera, turaha mw'isi, tili panziko la pansi, ariko turidegembya nk'ab'ijuru. Koma ndife womasulidwa. Umunsi umwe buzira ntibuzoca. Siku lina kuzayira siku Abariko zacha. ikimangu ca Mpwemu Yera bazidugira. Wakalabira chidindo bazakwera kumwamba. Ah, Yesu uragahezagirwa. Yesu adalisike. Ishengero ry'Imana, turabifurije Mpwemu Yera. Mpingo mukale ndi Mzimu Woyera. Bafashe, turabifurije Mpwemu Yera. Kale ndi Mzimu Woyera. Rondera Mpwemu Yera. Sakidani Mzimu Reka Woyera. kugumuko. Sankale momwe muli. Bigeme bamye muririmba, rondera Mpwemu Yera. Momwe mwayimbira, sakidani Mzimu Woyera. Nta kindi kintu kitwemeza atari Mpwemu Yera. Palibe china koma Mzimu Woyera. Rondera Mpwemu Yera. Sakidani Mzimu Uwo Woyera. Mpwemu Yera azobarongora Mzimu Woyera zakusogolerani mu buto bwanyu maendedwe yanu kugeza mushaje kufikira bomeze, pa imfa. kandi Yesu azobaheka. Ndipo Yesu azaminyamulani. Dusome. Tiyende tiwerenge. Aha mu Baroma. Mu buku. Cete Paulo ni Abaroma 8. Buku lomwepo analembera Akuroma 8, chapter 8. Dusome. Tiyende kuwerenga. Urya murongo wa 5 na 6 na 8. 5 6 8. Murongo wa 5. 5. Uko abaganzwa na kameremere k'umubiri Omwasogozedwa ndi tupi bitwararika ivy'umubiri, vaenda mzatupi, kandi abaganzwa n'impwemu bitwararika ivy'impwemu. Ndipo omwe aendana ndi Mzimu Woyera vaendana ndi Mzimu Woyera. Kwitwararika ivy'umubiri kuzana urupfu, Kuyenda muzatupi ni imfa, ariko kwitwararika ivy'impwemu kuzana ubugingo n'amahoro. Kuyenda muli muzimu ni mtendere. Kandi abaganzwa na kameremere k'umubiri Ndipo osogozedwa ndi tupi ntibashobora guhimbara Imana. sibangakondwerese Mulungu. Naho twovyibuha, Olo tingate kuina, naho tworya, olo tangaje, naho twotunga, olo tankala ndi chuma, isi yose tukayigendagendamwo, ziko monse tiyendamo, turongowe n'umubiri kameremere, iko tiyenda muzatupi, ntidushobora guhimbara Imana. tingakondwerese Mulungu ayi. Ariko umuntu umukene, Koma wosauka, umuntu w'umusaza, muntu wa mukuluko, umuntu atacafise, omwe alibe kantu, cyangwa agomba babifise, olo ali nazo, arongowe na Mpwemu Yera, koma asogozedwa ndi Mzimu Woyera, ahimbara Imana shengero. Amakondweretsa Mulungu. Ahimbara Imana. Amakondweretsa Mulungu. Kubaho kwiwe ahimbara Imana. Ndipo akondweretsa Mu Mulungu. nzu yiwe ahimbara Imana. Nyumba akondweretsa Mulungu. Umufasoni urashobora guhimbara Imana. Simayi ngakondweretse Mulungu. Kuva akaririmbo mu mutima, Kumvera nyimbo pakati pa mtima. kumva gukunda Yesu, Kukondwesa Yesu. ukibuka aho yagukuye. Kukira komwe anakuchosa. Kuko abarongorwa n'umubiri ntibibuka ivyo. Omwe akusogozedwa ndi tupi sibakumbuka izo. Umubiri niwo ubarungikiye ugomba. Tupi ndiye batsogolera. Umubiri urashobora kugukura aha muri, Tupi ngakuchose pomwe mulili, ukagutwara hariya i Rusaka kuyerera, ikukupereka ku Lusaka uko, ukaza kwaya ibyawe. Uyenda kuononga chuma chako. Umubiri wo gukura ukagutwara muri Zimbabwe. Ipo tupi ngafike ku Zimbabwe. Naho Imana yoba yaguhezagiye, Olo Mulungu akudalitsa, ukaza kuvyayayo. Ipo enda kuononga chuma. Umubiri rero ni wowe uba ukurongoye, Ipo tupi ariko yakutsogolera. abarongowe ni Mpwemu, Koma osogozedwa ndi Mzimu n'abo Woyera, bantu bihanye, anthu orapa, ubugingo bwabo barabuzitirira, laifu banapasa Mulungu, ntibagomba ko bwandura, bafuna kuti ko ionongeke. Mpwemu Yera rera. Mzimu Woyera ni woyera. Iyo ari muri twebwe turirinda. Kati ali pakati paife, Twirinda kuvuga nabi. tisunga kuilankhula kuipa, Twirinda kuraba nabi. kosayang'ana kuipa. Ubugingo bwacu ntitwifuza ko bwandura. Moyo sitifuna kuti mukhale ndi dothi. Cameremere mbi. Chilakolako ni choyipa. Pawulo yarabidondaguye bimwe bimwe. Paul analankhula zina Dusubiye zace. hariya twasomye, Tikabwerera pomwe tawerenga uku. N'ahantu mu Bigaratiya. Agalatiya. Murongo wa 19, Garatiya 5. 19 verse ya 5. Vy'akameremere kama. Zomwe tupi izonda. Igice 5, umurongo wa 19. 5:19. Kandi ibikorwa vya kameremere kacu biramenyekana. Za ntchito za tupi ziziwika. Nibi: Ndiye izi: ubushakanyi, chigololo, ibihumanya, zodesedwa, ivy'isoni nke, za chichepere, gusenga ibigirwamana, kupepeza mafano, uburozi, ndipo ufwiti, ubwansi, chizondi, intonganya, ndipo kulankhula kuyipa, ishari, ndipo chizondo, uburake, ndipo kukalipa, ikeba, ndipo na zina izo, kwitandukanya ibice, kuchoka muli bena, igono, ndipo chinango icho, kuborerwa, kulezera, kudanahirwa, ndi kulezera, n'ibindi bene ivyo. Ngakhale ndi zina zace. Ivyo ndabibaburiye nk'uko nabibaburiye Izo kera, namiuzani momwe namiuzira kale, yuko abakora ibisa bityo pakuti omwe achita izo batazoraga ubwami bw'Imana. sibazakafika ufumu wa kumwamba. Umukozi w'Imana Pawulo ararahira, Po analapa, arababwira ukuri kose. Anabauza chilungamo chonse. Abakora ibitudondaguye Omwe achita zomwe talankhula ntibazoraga ubwami bw'Imana. sibazakafika ufumu wa kumwamba. Mwene data uri hano, Mbale omwe uli pano, raba umutima wawe. Yang'anira mtima wako. Urashobora kuba warihanye ibyaha binini binini, Ngati unalapa machimo yako, ariko muri wewe ho harimo ishari. Koma ukali kuzonda wena. Urashobora kubona mwene wanjye ateye imbere, Ndipo unadalitsika mumbale wako, kumva bikuguye nabi. Ndipo sumvera bwino. Iryo ni ryo shari. Ndiye kuyipa uko. Ikeba, Kunkala kuyipa uko. igono. Kunkala ndi chizondi. Twabonye ibintu bitari bike. Taona zambiri. Ibyo tubizibukire. Ndipo tichokemo uko. Umukozi w'Imana Pawulo arabibagabisha. Po anawauza. N'aya majambo ariko aravugirwa hano, Aya ndiye mawu tiri kumvera. Ibyo turabibabwiye niko biri. Ndipo tabauza ni mwamene zili. Abarongorwa ni mpwemu nibo bana b'Imana. Osogozedwa ndi mzimu ndiye ana wa Mulungu. Abarongorwa na mpwemu yera nibo bana b'Imana. Omwe mwasogozedwa ndi mzimu woyera. Ishengero, mwifuze kurongorwa na mpwemu yera. Mpingo, tiyendane ndi mzimu woyera. Kwihana akantu kose. Tilape machimo yonse. Ubugingo bwacu Yesu aragomba kubuhindamwo ububi. Life yathu inkale yabwino. Twumvise ingene yatsivye ikimoko, Tamvera kuti mukwapu anali agasohora abariko baravunjira mu rusengero. Chose abomwe banali mukachisi. Nanje ndagomba ko ahinda cose, Na ine nifuna chose machimo yonse, kugira ngo ugiranire imigenderanire na Yesu. Kuti tinkale pamodzi ndi Yesu. Uramwemerera utihinda byose, Ndipo achose mavuto yonse, agahinda cose, achose machimo yonse, ubugingo bw'umwana w'umuntu bugasigara bwera. Ndipo tinkale boyera. Niho mpwemu yera barakururukira. Iyo mzimu woyera atsika. Gira ibi byifuzo vya mpwemu yera, bene Kale data. ndikufunisisa mzimu Aya woyera. majambo niyo dukwiye muri iyi minsi ya nyuma. Aya ndiye mawu tifunika matsiku Ishengero yonse. ry'Imana, rwaruka, murongorwe na mpwemu yera. Mpingo, tisogozedwe ndi mzimu woyera. Bakozi baririmbyi, murongorwe na mpwemu yera. Katumiki oyimbira, tiyende ndi mzimu Niho woyera. mutazoshitsa ivy'akameremere Ndipo kagomba. sitachita za mtupi. Kameremere ni kabi. Za mtupi ni zoyipa. Iyo kavyutse mu rugo, Kati zauka mu nyumba, umugabo n'umugore ntibasubira kurabana, mukazi ndi mwamuna sibaonana, biyumvirana nabi, baganizirana kuyipa. Umwe abona ko uwundi ari mubi. Wina aona wina ni woyipa. Kameremere yavyutse. Tupi za mtupi za Ariko iyo harimwo mpwemu koma yera, ngati mzimu woyera alipo, abo bantu barasengeranira. Ndipo kunkala kupemperanira. Ishengero ririmwo mpwemu yera Mpingo muli na mzimu woyera, rigira amahoro, kala mutendere, rikora ibikorwa nk'ibi. Ntchito zabwino. Turabakeje shengero, mwakoze ibi. Tiyongaziko muomwe munachita izi. Mwama abahezagire. Ambuye akudalitseni. Ibi ntibikorwa n'abakameremere, Izi siku za mtupi ayi, bikorwa n'ab'impwemu, koma uli na mzimu ko woyera. baraheba n'ibyo bafise. Usiya zomwe muli nazo. Umuntu arimwo mpwemu yera agaburira n'abandi. Omwe uli na mzimu. Chakudya bena. Ntagaburira abazi gusa. Sapasa bomwe aziwa Mu chabe. mutima wiwe biramusunika kurekura. Mutima vifunika kuti achite Umuntu izo. arimwo Mpwemu Yera ararekura. Tuna Mzimu Woyera upasa. Umuntu arimwo Mpwemu Yera yipfuriza abantu ibyiza. Ukara kufunisisa zabwino pali Umuntu banzako. arimwo Mpwemu Yera yipfuriza ishengero gutera imbere. Mpingo umatukuka. Bene data, gira iganuke. Abale anga yandiye mawu. Murongogwe na Mpwemu Yera. Sozedwe ndi Mzimu Woyera. Niho mutazoshitsa ivya kamere. Ndipo zitafikisa za mtupi. Kameremere ni mbi. Za mtupi ni zoipa. Iraho nyene. Pamene apo. Umuntu nawe yoba yarihanye, Ngati unarapa. kameremere iguma hafi. Za mtupi zikala Hariyo pafupi. kameremere gushavura. Chilakolo yako chakuti wakwiya. Bashinga nawe, mbega murashavura mu rugo? Azibambo mumakwiya mu nyumba. Abagabo baracakubita abagore? Azibambo mumamenya abakazi banu. Ngira ntibishoboka. Kapena palibe izo. Iyo umuntu arimo kameremere ararekura uko kuboko, Ngati mutupi imya kwanja. agakubita uwo bari bakundanye. Umenya mbale wako omwe mulikondana. Ni kameremere kabi. Za mutupi zoipa. Kameremere nyene ko ni shetani. Ndipo Satana angena. Uwo shetani ari na kameremere Ndipo nyinshi. Satana anazoipa. Muri iyi minsi arasuka Ndipo ana maboza. kugira ngo wese bishobotse yakire. Kuti aliyense alandire. Namba wewe utiba, Ngati sukuba. aragusukako kameremere y'ibyifuzo by'umubiri, Afunika kuti akupasa kuti ube. ibyifuzo by'ubusambanyi, Ngati za chigororo. ibyifuzo by'ukwiba, Za kuba. ibyifuzo byo kugaya abandi. Ikunyoza bena. Ibyo byose byamuka kuri shetani. Izo zichoka kuri Satana. Ariko hariho ibyo Mpwemu Yera yawe. Koma pali zomwe muzimu adana nazo. Ngomba ndangize ndabisomye. Ndipo tiyende kuberenga. 5:22. 5:22. Ego, 5:22. 5:22. Ariko ibyo Mpwemu yama n'urukundo. Ndasubiramwo. Ati zomwe muzimu akonda ni chikondi. Ariko ibyo Mpwemu yama Zomwe muzimu afuna n'urukundo, ni chikondi. umunezero, Chisangalalo. amahoro, Mutendere. kwihangana, Kupirira. kugira neza, Chita zabwino. ingeso nziza, Makalidwe yabwino. kuba umwizigirwa, Mukala wokulupirika. ubugwaneza, Kuchita zabwino. ukwirinda. Kuzilesa. Ibimeze bityo nta byagezwe bibibuza. Zomwe za choncho kulibe china chichilesa. Kandi abakristo Ndipo Akristo Yesu babambanya akameremere kabo. Yesu anachosa za mutupi. N'ibyo gahamiye n'ibyo kipfu. Izamene zilifunisisa izo. Abakristo twarabambye kameremere. Bakristo tinashika za mutupi. Turumvise ibyo Mpwemu Yera yama. Tamvera zomwe muzimu afuna. Urukundo ruva kuri Mpwemu Yera. Chikondi chichoka kuri Muzimu Woyera. Amahoro ya Yesu, Mutendere wa Yesu. umunezero shengero. Chikondwerero mpingo. Uzosanga ishengero ririmwo Mpwemu Yera baranezerwa nka mwebwe. Zapeza abantu bakondwera monga ino. Ariko umuntu atararonka Mpwemu Yera yamaratse, Ko mukaribu nkala na ndi Muzimu Woyera. Amashavuye. Unkala wakwiya. Yamashavuye. Unkala ndiwe wokwiya. Twumvise ngo kugira neza, Chita zabwino. ingeso nziza, Makalidwe yabwino. umwizigirwa. Unkala wokulupirika. Mana irakeneye abizigirwa. Mulungu afuna bokulupirika. Ishengero nibo bazobona Imana. Mpingo ndiye bazabona Mulungu. Abantu bihanganira ibyo bagerageza. Kupirira maeso. Naho wowe uri mwuka uba wahuye n'ibikugerageza, Ati wakumana ndi maeso. wihangane uzobona Yesu. Upirire uzamupeza Yesu. Ijambo ryo kwihanganira ibitugerageza. Kupirira zomwe zitidesa. Umwami abafashe Ambuye shengero. atidandiseni. Ndiko ndarangiza. Ipo tiyenda mukutsiriza. Agomba asome rirya jambo. Tiyenda kuwerenga mau. 8 Abaroma ncesenga Imana. Aroma chapter 8. Umurongo Tiyenda wa cumi na kupemphera. kane. Aroma 8 Abaroma 8:14. 14. N'aya majambo y'Imana. Aya ndiye mau ya Mulungu. Egome ibyo kuba abana b'Imana. Kunkala mwana wa Mulungu. Ndasoma. Tiyenda kuwerenga. Abarongorwa na Mpwemu w'Imana bose Osogozedwa ndi Mzimu Woyera onse nibo bana b'Imana. ndiye bana. Ba Mulungu. Kuko mutahawe impwemu y'ubuja ngo mwongere gutinya, Chifukwa sinambapasidwe mpaso ya manta, ariko mwahawe impwemu yo kubahindura abana koma b'Imana, munapasidwa muzimu wa Mzimu Woyera, idutakisha ngo: "Aba Data." Omwe atitandizira kuti "Aba Daddy." Mpwemu bwiwe abwiririkanya n'impwemu yacu, Mzimu Woyera unkandi mzimu wathu, ari cyabona yuko turi abana b'Imana, kunkhala chaona kuti ndife vana va Mulungu, ariko ko turi abana bayo, chifukwa ndife vana vache, turabaragwa, tinkhala vana vache, turabaragwa b'Imana, tipasidwa ndi za Mulungu, turabaraganwa na Kristo, tinkhala pamodzi ndi Yesu, namba tubabazanywa nawe, ngati ndife vana va Mulungu, ngo tubone guhanwa ubwiza nawe. Kuti tikhale mzabwino N'aya zache. majambo y'Imana. Aya ndiye mawu ya Mulungu. Igitabo c'Imana, ijambo ry'Imana, Mawu ya Mulungu riratunezereje, atikondwera, ntirinyegeza ukuri. Kubisa chabwino. Abarongorwa na Mpwemu Yera Omwe asogozedwa ndi Mzimu Woyera nibo bana b'Imana. ndiye vana va Mulungu. Tunezerwe, turi abana b'Imana. Kondwere, ndife vana va Mulungu. Abaririmbye mwamye muraririmba, turanezerwa. Oyimbira mwayimba, takondwera. Turi abana b'Imana. Ndinu ana wa Mulungu. Bisanzwe muri mu rukundo rw'Imana. Ngati muna chikondi cha Mulungu. Mpwemu Yera ngo nibadutakisha ngo: "Aba Data." Mzimu Woyera ndiye atiuza "Aba Daddy." Ngo abwiririkanye n'impwemu yacu Apangana pamodzi ndi ko mzimu turi wathu abana b'Imana. kuti ndife vana va Mulungu. Mwama dufashe. Ambuye atitandizire. Turabaragwa, Ndife vanthu va Mulungu, abaragwa b'Imana, kuyenda pamodzi ndi Mulungu, turabaraganwa na Kristo. Sankhala pamodzi ndi Kristo. Imana izoturaga igihugu. Ambuye zatipasa Imana ukumwamba, yarakitwemereye, anativomerekeza, tuzogishikamo. Tizafikako. Yo, nipfuza kuja mu ijuru. Ifunisisa kuyenda Naho kumwamba, naba narapfuye, oro ngati ndagala namwalira, sinipfuza ibindi bintu vyompindurira. Sinifuna zomwe Nawe zinganichinjira, ndabikwifurije. na inonso. Hari igihugu ciza mu ijuru twarazwe. Ndipo tikafike kumwamba. Turafise inzu nziza nziza Tina tuzobamwo. manyumba yabwino tizankhalamo. Mbega uriyumvira kuzoyibamwo? Kodi uganiza kunkhalamo? Ah, Yesu nashimwe. Ndipo Yesu Hari atitandizire. ikintu mpora niyumvira, Kuliza mmene nimaganizirapo caje mu mutima wanje, mutima mwanga, niyumvira n'ishengero ry'Imana mpingo wa Mulungu niryava mw'isi. kachoka paziko la Murabona pansi. turi n'amashengero, Ndipo tiona tina mpingo, aha n'aha n'aha hari amashengero. Uku ndikucha kuli mipingo. Mbega ishengero aha hantu muri, Pomwe mpingo ulili, Yesu yoza ishengero rya Rusaka, Yesu mpingo wa ku Lusaka, ishengero rirongowe na Gishiha aho muri, komwe mukishiya komwe mulili, tukigendera tukaduga. Nikuyenda kumwamba. Yasezerano ko yadusezeraniye amazu, Ndipo ya manyumba yomwe tinalonjezedwa, kandi ariko arubakwa n'ibikorwa vyiza vyacu. Ndipo ntchito zomwe tigwira ndezimanga. Ndakwifurije kurangiza inzu yawe neza, Umange bwino, usirize nyumba yako bwino, uyikore neza. Uyikonze bwino. Ishengero nitwaduga, Mpingo ngati tayenda kumwamba, araho ndavyiyumvira, kunimaganizirapo, ni mbega ishengero ryo kumugara tuzosabagira. Kome kundi kodi mpingo wa kumugati zayenda kwina. Nibaza ko Yesu yaduteguriye ikigwati, Yesu anakonza malo ya bwino, abanyamugara tuzoba, bakumugara tizankala, abigishiha bazoba, bakukishiya bazankala, abo muri Zambiya bomwe bazoba, mu Zambia bazankala, abantu bose bemera Yesu bomwe Kristo ali kuvomera Yesu Kristo, tuzoba mu bwiza bw'Imana. Zankala mu bwino. Twigendagendere mu kigwati cy'ijuru. Yende mu mwamba kwa Mulungu. Ntituzosubira kusonza, Tizamva njala ayi. ntituzosubira kuruha, Tizamva kutopa. Tuzoba abana b'ijuru. Tizankala abana ba Mulungu. Tuzokwama turirimba indirimbo z'urudaca. Tizamba tiyimba nyimbo. Yesu nashimwe. Yesu ayamikike. Ndabyumva mu mutima. Nimvera mu mutima. Mana irabinyemeza. Ambuye aniuza izo. Nawe ndabikwifuriza. Ainonso mukale choncho. N'ayo majambo Yesu n'abaheza. Aya ndiye mawu Ambuye akudaliseni. Umuntu umwe nashime. Umozi pakati pa mpingo. Amen, amen, amen. Haleluya, Yesu shimwe. Watugendereye, turakumva ma. Haleluya. Haleluya, turakumva harayi, turakumva kuri kumwe natwe. Haleluya, turagushimiye kuri kuratwibutsa. Uriko uradukumbuza iby'ijuru, turanezerewe. Abari badendebukiwe bongerwa intege, abari barazimiye, abari baribagiye bongeye kwibuka ko iwacu turiko turagenda, ko turi mu mwambariro toperiyayi. Turagushimiye Yesu, nuhabwa icubahiro. Shishikara uganira natwe Mana, abadendebuke bongere inkomezi, utwarage ko mu rugendo nubwo bigoye tuzoshika. Urakoze Yesu, turahari, shigirwanira wacu, mu izina rya Yesu dusenze, amen. Amina. Tugomba gusenga. Tiyenda kupempera. Ufise inyota ya Mpwemu Yera. Kodi muna ludzu wa Mzimu Woyera?